Halo, jumpa lagi dengan saya. Hari ini kita mancing di daerah Medan, tepatnya di daerah Tuntungan. Posisinya sangat alam, cuman kita belum tahu ada ikan apa enggak ya. Ayo kita mancing. Letak umpan pertama, bro, pakai udang. Kita tahu mantap. Bro, umpan kedua kita pakai cacing. Kita tahu semua ikan itu punya pilihan ya. Kalau kita pakai udang, atau tahu udang juga bisa, atau pakai cacing juga pengguna. Ya kita coba aja. Belum ada hasil. Udah. Belum makan. Ini. Mantu ah. Gadang aja. Makan. Kok cepat? Uangnya. Tadi punya aku lebih cepat aja. Kita dapat. Hah? Mantap bro. Ya, dapat dekat. Dapat dekat sini. Dapat banyak lagi. Sini om. Om. Tuh, ya om. Udah. Oh, strike. Ya. Halo, kita pindah spot ya. Wih, besar. Besar coy. Wah, ikan sibaro ini. Kok ada ikan sibaro di sini? Wow. Mantap bro. Lumayan. Ada sibaro. Lumayan besar. Tarik terus. Bener nama gue nih. Pakai apa cacing? Udang tadi. Oh.
Oh, dapat. Apa itu? Wow, ikan si baru lagi. Si baru coy. Kita dapat lagi. Lumayan. Lumayan. Telan itu kok. Dapat si baru. Semoga bisa dapat mamaknya ya, babonnya. Oke. Dia makan terlalu dalam guys. Aduh. Ya, mati dulu. Terlalu dalam dia makannya. Nah guys. Terus. Coba pakai umpan palsu guys. Kita tahu bisa dapat yang besar. Ini udah gak ada. Sekali dari arah panas guys. Ini kawasannya masih asli banget ya guys. Masih terjaga. Biasanya sih daerah seperti ini jarang didatangi pemancing. Kita coba lagi pakai udang guys, siapa tahu bisa dapat lebih besar, soalnya tadi dimakan 2 kali nggak nyantol. Kita ulangi lagi ya. Oke, kita pindah lagi guys, spot ketiga. Apa rendang sana? Tidak ada apa-apanya. Dapat bro. Dapat bro. Ada udang lobster di sini. Wah keren. Perbesar.
Udang apa itu, Go? Udang Danau Toba. Kenapa bisa di sini? Bisa nyasar kemari dia, guys. Wah, gawat ini. Wah, gawat ini. Keren. Mak, sedap ya. Wah, kita goreng nanti malam. Mantap nih. Ternyata bukan ada di Danau Toba, juga ada. Jadi kita gini, teman. Hari ini kita sampai sini dulu. Kita sambung channel selanjutnya. Tetap subscribe video saya. Jangan lupa tekan tanda like kalau Anda menyukainya, dan juga selalu tonton video itu sampai habis ya. Terima kasih. Oke. Coba.